Hello Mising réngam, Mising appíng Mising réngam noluk kolopé Chitra Vlog YouTube channel sop appíngém kumpasupor. To guys, ngoluk agote Mogur nitom dém molatomang, eta ki ngolukké supak, mane porong ogam ajong molatomang, pila supak ngolukké Mising Mogur nitom dém mopam dém maru. To guys, video sém skip mopé last dopé kala dulang. To video sém full pé dekhai nam dém nolum chesta korim odokké. To guys, lamnana video sém arambho polai. A few moments later.